Louisiane. En 1824, il y avait trois frères cajuns, inséparables et fiers. Patou, Serge puis Arthur, les Crassards c'était leur nom. Dans les marais mystérieux, ils trouvaient leur maison. Oh les frères Crassards, dans le bayou sauvage, leurs cœurs battaient ensemble, jamais séparés. À travers les eaux sombres, leurs pirogues glissaient, à la recherche d'aventure, leur destin les guidait. Les cajuns vivaient de fête, une repas partagé. Le gombo fumant, les écrevés s'épissaient, les accordéons résonnaient, les danses s'enchaînaient. Dans la chaleur des nuits, la joie se propageait. Oh les frères Crassards, dans le bayou sauvage, leurs cœurs battaient ensemble, jamais séparés. À travers les eaux sombres, leurs pirogues glissaient, à la recherche d'aventure, leur destin les guidait. Un jour ils décidèrent de pêcher un alligator. Avec un gros hameçon, ils partirent à l'aurore. Ils trouvèrent un géant, puissant puis redouté, mais l'alligator les entraîna dans un tourbillon fou. Oh les frères Crassards, dans le bayou sauvage, leurs cœurs battaient ensemble, jamais séparés. À travers les eaux sombres, leurs pirogues glissaient, à la recherche d'aventure, leur destin les guidait. Le tourbillon les emporta dans un voyage insensé. Ils émergèrent enfin dans un marais inconnu, le marais des Brisards en France. Ils étaient venus, ignorant qu'ils étaient en 2024 dénaturés. Oh les frères Crassards, dans le Brisard sauvage, leurs cœurs battaient ensemble, jamais séparés. À travers les eaux sombres, leurs pirogues glissaient, à la recherche d'aventure, leur destin les guidait. Le marais des Brisards, resté naturel puis pur, accueillit les frères dans sa beauté obscure. Les Crassards surpris par ce lieu préservé, préparaient leur destin, d'autres combats à mener. Oh les frères Crassards, dans le Brisard sauvage, leurs cœurs battaient ensemble, jamais séparés. À travers les eaux sombres, leurs pirogues glissaient, à la recherche d'aventure, leur destin les guidait. Dans le marais des Brisards, y a du monde qui s'amuse. Des gauchistes, des écologistes, des transsexuels qui dansent sans risque, le député Raphaël Arnaud, gourou des antifas plein de vices, inviter les filles, les enivrer, de vin de ganja pour les forniquer. Oh, dans le marais des Brisards, c'était la décadence de la France. C'était le bazar, mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane, chassait tout ce monde-là, les chasseurs et les enfants des paysans du coin. Regardaient tout ça en se disant, gauchias de merde, les préservatifs jonchaient les bords du marais, jusqu'à ce que l'alligator vienne tout nettoyer. Oh, dans le marais des Brisards, c'était la décadence de la France, c'était le bazar, mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane, chassait tout ce monde-là. Les nuits étaient longues, les feux brûlaient haut, les cris résonnaient, les rires étaient pleins de vices. Mais l'alligator avec ses dents acérées dévora les fêtards, crachant les capotes en plastique. C'était la décadence de la France, c'était la décadence de la France,
c'était le bazar. Mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane chasser tout ce monde-là. Les oiseaux sont revenus, les grenouilles chantent. Le marais est calme, plus de cris, plus de plaintes. Les pêcheurs reviennent, les enfants jouent. Le marais des brisards a retrouvé son goût. C'était la décadence de la France. C'était la décadence de la France. C'était le bazar. Mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane chasser tout ce monde-là. Les anciens des billots racontent autour du feu l'histoire de l'alligator, ce héros mystérieux. Les enfants écoutent les yeux grands ouverts. Le marais des brisards raconte à jamais cher. C'était la décadence de la France. C'était la décadence de la France. C'était le bazar. Mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane chasser tout ce monde-là. Les fêtards sont devenus du caca d'alligator du bayou de Louisiane, de leur nuit dégénérée, des partouzes, des drogues, des canettes de 286. Mais l'alligator, devenu gardien du marais des brisards, veille sur la paix, sur la nature retrouvée. C'était la décadence de la France, c'était la décadence de la France. C'était le bazar. Mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane chasser tout ce monde-là. Les étoiles brillent sur le marais apaisé. Les histoires se murmurent, les légendes sont nées. Le marais des brisards, un lieu de mémoire où la nature et la paix ont repris leur pouvoir. C'était la décadence de la France, c'était la décadence de la France, c'était le bazar. Mais un jour un alligator vint du bayou de Louisiane chasser tout ce monde-là. Les étoiles brillent sur le marais apaisé. Les histoires se murmurent, les légendes sont nées. Le marais des Nostalgie vermoulue, les crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les crassards veulent du cru. Les frères Crassards sont fatigués, la barque arrivée sur le marais. Il grand temps de cuisiner. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Ça suffit, les grenouilles et les écrevisses des brisards. On veut de la viande et du rouge, de la féministe et du gauchiste. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Ils ont traversé champs et vignes jusqu'à trouver une cabane. Là-dedans vivait un homme appelé Victor Acoste, élevé à la viande et le vin rouge. Il nous a longtemps regardé, même moi j'ai frissonné. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Après une bouteille de poire, il a accepté de nous montrer son atelier. Une grange en bois avec un cadenas bien rouillé. Là-dedans il y avait des cadavres à fumer, dont un encore à se vider, tête en bas, au-dessus d'une bassine. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Victor sort son couteau usé pour tailler dans le gras du premier. Jamais je n'aurais imaginé que la viande humaine nous plairait, surtout celle avec les cheveux bleus. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Mais les Victor est déprimé, car il y a peu de viande sur les hommes d'aujourd'hui. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les Crassards veulent du cru. Le crocodile avait raison, il n'y a rien de plus bon
Nostalgie vermoulue, les crassards veulent du cru. Nostalgie vermoulue, les crassards veulent du cru. Comme dans un roman de Victor Angst, comme dans un roman de Victor Angst. Je m'en vais te conter une histoire très banale, d'un petit gars très banal. L'histoire banale d'un petit gars banal, de la nature, l'un qui fait petit et gros. Pas facile pour tirer les jolies filles, pas facile pour tirer les jolies filles. Pas vraiment pas facile lorsqu'on est petit et gros. Ce petit gars s'appelle Louis Boyard. Il est ben un petit gros très banal. Et ben pour tirer les jolies filles, n'avait comme choix que de vendre du cannabis aux bobos, puis de devenir député de la République. Et un jour, Louis Boyard ramène une petite étudiante tunisienne, pendant qu'il avait rencontré dans une manifestation pour la Palestine. Il décida de l'emmener pendant sa plantation de cannabis, ben pour l'attirer parmi con Louis Boyard qui fit la bêtise d'inviter également Raphaël Arnaud, député de la République, comme lui, mais ben plus beau que Louis Boyard. Raphaël Arnaud roule les joints avec bien plus de classe que Louis Boyard. Raphaël Arnaud c'est le chef des Antifa, ben c'est le bourreau qui chasse les nazis sur internet. Ben la petite beurette fut séduite par le doigté de ce dernier. Ben la petite tunisienne plongea sa langue ben dans la bouche du député Arnaud, ben sous les yeux jaloux du député Boyard. Ben la petite tunisienne fit une pipe ben au député Arnaud, tout fier de les avoir toutes, ben sous les yeux jaloux du député Boyard. Moi vais te dire que Louis Boyard est un petit gros bien banal, ben qu'il est trop heureux pour se battre. Ben mauvais dire qu'il préfère partir ben avant que le député Antifa sperme ben dans la bouche de la beurette. Mais Louis Boyard, ayant toutefois la fierté d'un du petit gros petite bite, ben décide à trahir la gauche ben s'alliant avec les juifs. Ben c'est la vengeance de Louis Boyard ben de prendre sa carte au Rassemblement National. Louis Boyard fait des selfies ben avec la Gouine Le Pen. Ben t'as pas de chance Louis Boyard ben au Rassemblement National. Ben il n'y a que des PD, des Gouines et des Youpins. Ben c'est ainsi que Louis Boyard ben donne à ses grosses fesses, bien grasses, bien roses, ben Meyer Habib, en la mémoire de tous les juifs de l'Holocauste. Ben la grosse brute de Meyer Habib ben cogne de toutes ses forces, ben gros coup de rein, ben les grosses fesses du député Boyard, ben jusqu'à ce que jouisse le gros juif ben dans le trou de balle du député Louis Boyard. Pas facile pour tirer les jolies filles, pas facile pour tirer les jolies filles. Ben vraiment pas facile lorsqu'on est petit et gros. Pas facile pour tirer les jolies filles, pas facile pour tirer les jolies filles. Ben vraiment pas facile lorsqu'on est petit Boyard. Les frères Cassard sont cajon Taniba, des léopards du Mario. Un petit panneau s'est fait manger, le reste est jeté dans le marais des brisards. Et le gros cul de Mathilde Panot, c'est le jambon des frères Cassard. La grosse tête de Mathilde Panot, accompagnée d'une pomme dans le museau. Mathilde Panot, c'est comme un cochon, tout est bon, tout est bon. Les guillots, c'est le bayou des frères Cassard, comme dans un roman de Victor. C'est ta faute, Mathilde Panot, si tes intestins sont du gros boudin. Fallait pas venir faire la cocho bio. Les frères Cassard sont les cajons du Libourget. C'est ta faute, Mathilde Panot, si ta carcasse prend par les pieds. Si tu as que les gants d'une grosse truie
lorsque les frères Crassa ont égorgé. Les frères Crassa sont des cageants cannibales. Ils ont dévoré Mathilde Panot, ont jeté tout son reste en marée des brisards, comme dans un roman de Victor Roth. Le gros cul de Mathilde Panot, c'est le jambon des frères Crassa. La grosse tête de Mathilde Panot, accompagnée du porc dans le museau. Mathilde Panot, c'est comme le cochon, tout est bon, tout est bon. Les billots, c'est le bayou des frères Crassa, comme dans un roman de Victor Roth. C'est la faute Mathilde Panot, si tes intestins sont du beau boudin, fallait pas venir faire la couche au bio. Les frères Crassa sont les cageants du Ligonnais. Et c'est ta faute Mathilde Panot, si ta carcasse qu'on parle de prix, si tu as gueulé comme une grosse tuile lorsque les frères Crassa ont égorgé. Les frères Crassa sont des cageants cannibales. Ils ont dévoré Mathilde Panot, ont jeté tout son reste dans le marais des brisards, comme dans un roman de Victor Roth. Comme dans un roman de Victor Roth. Le gros cul de Mathilde Panot, c'est le jambon des frères Crassa. La grosse tête de Mathilde Panot, accompagnée d'une pomme dans le museau. Mathilde Panot, c'est comme le cochon, tout est bon, tout est bon. Les billots, c'est le bayou des frères Crassa, comme dans un roman de Victor Roth. C'est ta faute Mathilde Panot, si tes intestins sont du boudin, fallait pas venir faire la coche au bio. Les frères Crassa sont les cageants du Ligonnais, comme dans un roman de Victor Roth. Les frères Crassa sont des cageants cannibales. Ils ont dévoré Mathilde Panot, ont jeté tout son reste dans le marais des brisards, comme dans un roman. Dans le marais des brisards, trois frères cajuns, les Crassa rêvaient d'un destin commun. Ils croyaient qu'en France un roi régnait encore et voulaient le rencontrer pour changer leur sort. Oh, les frères Crassa en route vers le roi, à travers la France ils voguent avec foi. Des marais des brisards au palais doré, ils cherchent le roi, leur rêve doré. Ils quittèrent les billots, village charmant, avec des champs verdoyants et des rivières chantant. En pirogue, ils glissaient sur les eaux claires sans accordéon et violon, jouant des airs. Oh, les frères Crassa en route vers le roi, à travers la France, ils voguent avec foi. Des marais, des brisards au palais doré, ils cherchent le roi, leur rêve doré. Dans les vallées de la Dordogne, ils voguaient, les châteaux et les églises, ils admiraient. Les montagnes du Massif central, ils gravirent ça, avec des paysages à couper le souffle, ils sourirent. Oh, les frères Crassa en route vers le roi, à travers la France, ils voguent avec foi. Des marais, des brisards au palais doré, ils cherchent le roi, leur rêve doré. À
travers les champs de blé, les vignobles, ils suivaient leur chemin toujours noble. Les rivières et les lacs ils traversaient à ça, avec des rêves de roi, ils avançaient. Oh, les frères traçèrent en route vers le roi. À travers la France, ils voguent avec foi. Des marais, des brisards au palais doré. Ils cherchent le roi, leur rêve doré. Dans les Alpes majestueuses ils montèrent, les sommets enneigés ils contemplèrent enfin. À Versailles le palais des rois ils espéraient trouver le souverain avec émoi. Oh, les frères traçèrent en route vers le roi. À travers la France ils voguent avec foi. Des marais, des brisards au palais doré. Ils cherchent le roi, leur rêve doré. Mais à Paris, ville dégénérée, ils apprirent horrifiés la terrible vérité. Le trône était vide, le roi n'était plus là. Ça, on avait coupé sa tête, quelle tragédie là-bas. Oh, les frères traçèrent en route vers le roi. À travers la France, ils voguent avec foi. Des marais, des brisards au palais doré. Ils cherchent le roi, leur rêve doré. Pirogueux sur la Seine, nos trois frères avançaient, arrivant à Paris un soir de grand éclat. Les Jeux olympiques, la foule en liesse criait, mais devant leurs yeux, un spectacle s'étalait. Ô France, qu'as-tu fait de ta naissance? Sous les feux des projecteurs, la décadence. Les frères traçards, le cœur plein de souffrance, voyez le blasphème, où était la prudence? Des transsexuels en fait, Jésus-Christ moqué, Marie-Antoinette, sa tête décapitée, Jean-Michel Trogneux avec son rire affamé. Devant tant de vulgarité, les frères cageux sont damnés. Un tourbillon soudain, la Seine se déchaîne, aspirant la pirogue à travers temps et peine. Retour au bayou, au siècle XVIIIe, oubliant l'horreur dans un rêve qu'ils estiment. Au bayou, dans tes eaux, la paix retrouvée, loin de Paris, de sa folie effrénée. Mais l'alligator de leur voyage français, à Paris restait pour un festin préparé. Dans la Seine de 2024, ils nagent, ils guettent, dévorant les décadents dans une sombre quête. Les transsexuels, les athlètes, dans sa gueule se jettent, Paris purgé dans un silence désormais muet. Les frères traçards dansent au son du cajou, croyant avoir rêvé, mais c'est bien plus qu'un refrain. L'alligator, roi de la Seine, dans son festin sans fin, Paris se souvient du jugement divin.